Дауд-пайхамар, Делан салам хилла цунна, оцунга элира Дала: «ХӀай Дауд», вахью дира Дала, Къушайри чу Дала до иза. И нах шайн догӀмашца царна машгӀул хӀунда оьху техьа, ша хьехорах дӀа а бирзина? Ша хьехор ваха хӀунда диллина техьа цара? ДӀа хӀунда бирзина техьа и нах? И шех букъ тоьхна болу нах, шех дӀабирзина болу нах, ша хьехорах дӀабирзина болу нах, уьш шена тӀеберза, шена мел лаьа царна хиъча, шен къинхетам царна тӀебелха, мел кийча бу, мел шовкъела бу царна хиъча. Ша везар марзонех дегӀан меженаш хуттургашкара къеста а къесташ, охьа а легаш, цхьана сахьт чохь белла дӀабовр бара хьуна уьш, элира Дала. Дела массо а меттехь вай дӀабоккхуш болчу хӀора кога цӀарах вай декъалдан бахьанаш хӀоттийна-кх Дала. Нагахь санна вай, вайна яа хӀума юуш вай далахь, Везан Дела, хьуна Ӏибадатан гӀора лохуш нийят дина йоӀу кхаьссара аьлла, ахь нийят дичи, ахь яа хӀума юуш йоккхуш йолу зама Ӏибадат даш санна дӀаязйо хьуна. Ӏамал хуьлу хьуна цунах.